Salah satu daripada rukun iman nyang wajéb diyakini nyang bahwa subut na azab kubur nyang dipeugét peumeriksaan lé Mungkar wa Nakir dan malaikat. Ci óh ngon akai nakon. Kenapa yoh gohlom pernah na ureuëng woe meusidroe geujak cerita meunoe malaikat geujak dan lagée nyoe persoalan? Gohlom pernah. Demikian pula gohlom tanggap nyang bahwa barang nyan ta-eu keudroe nyang bahwa itu juga gohlom pernah. Salah saboh daripada sifeuet nyang harôh tameusifeuet. Salah saboh daripada barang yakin nyang harôh tayakini oleh ureuëng nyang mukmin, sesuai dengan peue atra nyang na di awal Al-Qur'an, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi." Salah satu daripada sifeuet ciri khas manusia nyang taat dan manusia nyang muttaqin, itulah patéh dan percaya dengan sesuatu nyang agak gaib. Gaib adalah sesuatu barang nyang gohlom pernah takalon tapi keupeurcayaan musti, atau gaib sesuatu barang secara akal hai teurimong. Dua macam di antara teumasok dalam gaib, teutapi namun akal gohlom jiteurimong, namun dalam pandangan gohlom ék dapat tahayati, teutapi dalam pandangan huköm iman dan Islam na nyang wajéb peucaya. Tentu keunapa barang hana leumah wajéb peucaya, dan barang nyang kira-kira gohlom pernah na riwayat wajéb juga peucaya? Dikarenakan, nyang pertama, karena adalah sesuatu berita. Sesuatu memang adalah khabar. Berita tersebut adalah tidak akan lepas daripada satu daripada dua. Jeuet nyoe, jeuet kon. Meunyang ka deuh eu jeuet nyoe, jeuet kon, peue lom nyang hantom pernah ta-eu, leubeh lom brat jeuet nyoe, jeuet kon. Salah satu daripada berita gaib itu adalah alam neutuka lé Allah. "Yauma tubaddalul ard," neupeugah lam Quran. Saboh saát, alam nyang ka na nyoe neutuka lé Tuhan nyang kon lagée alam nyoe. Kalimat adalah neutuka lé Allah Taala adalah alam, tentu adalah peue atra nyang akan lakukan peutugaran, dan nyang neutuka nyan alam, nyang teuh alam. Jamaah yang terhormat, apabila Allah menyatakan dalam Quran, "Lôn akan lôn tuka alam bak saboh saát nyang kon lagée alam jinoe," adakala neupeugét peutukaran lé Allah Taala beuntuk alam nyan nyang peurtama kon lagée alam nyang keudua, adakala sifeuet alam nyang na jinoe beda deungon sifeuet alam nyang keudua. Adakala hal nyang mungken jiteurimong lé akai di jinoe beda deungon kira-kira alam keudua. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Lalu, di antara barang nyang neupeugét peutukaran lé Allah Taala alam pertama dengan alam yang kedua, bisa juga geutanyoe baca dalam Al-Quran, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim," hingga akhir ayat. Saboh saát dan saboh watée enteuk kira-kira jih na neupeugét tuka alam lé Tuhan. Di antara adalah alam, manusia na meulihat deungon mata, neutuka singoh kon takalon ngon mata. Manusia beututoe deungon lisan, saboh saát jimeututoe kon lé lidah. Manusia juga mendengar dengan telinga, saboh saát jideungoe kon lé ngon geulinyueng. Teumasok adalah yauma tubaddalu dan kira-kira yauma nakhtimu ala afwahihim nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kalau satu saát lé Allah Taala neutôb ateueh semua neupeugét saboh contoh, nakhtimu ala afwahihim. Kalau di ateueh bicara mulot neutuka lé Tuhan, ateueh bicara punyueng ék na teujalok deukon sama cit nangko. Karena antara adalah babah ngon punyueng itu makhluk. Dan kira-kira babah dan makhluk nyan, babah dan punyueng nyang na di bawah makhluk itu na alat nyang ka neukeubah lé Tuhan. Bak peundengaran teulinga neukeubah adalah barang nyang deuh deungoe, bak mata neukeubah nyang deuh keumalan, demikian pula nyang menyangkut deungon bak lidah neupeugah kira-kira nyang jeuet meututoe dan na peurasaan. Lalu tubaddalu, neutuka, kon lé keumalon ngon mata. Nyang phon, kon lé teumalon kira-kira jih beunda nyang hissi. Kalon kon lé ngon mata, dan takalon kira-kira kon nyang lé mubukok. Bisa-bisa saja niko. Meunyoe hinoe nyang takalon adalah ngon mata, barang nyang kira-kira jih na hissiah, leumah beuntuk ngon mata tangieng. Leumah bèe ngon idong tareumeue. Leumah warna ngon kira-kira jih nyang menyangkut deungon pandangan tadi. Oleh karena nyan pada saboh saat mendengar bisa jadi kon lé ngon geulinyueng. Bicara bisa jadi kon lé ngon lidah, sehingga apabila bisada bicara-bicara bèk tapeugét hitungan, sesuatu nyang pada geutanyoe akan teutekat hana lé jawaban, akan teutekat lagèe sot tapeugét hitungan. Kalau demikian, hafalan dengan lidah itu salah satu daripada meurunoe jaweueb. Hafalan bil lisan salah satu daripada adalah meurunoe untuk jawaban. Lalu kemudian membiasakan melihat, itu salah satu daripada jalan nyak biasa kiban potongan dan kiban warna. Apabila ini nyang tabiasakan, maka pada sesaat neugantoe lé Allah Taala alam nyang tahafai ngon babah teuh nyang takat geutanyoe bisa menjawab karena hafalan lisan sudah kebiasaan, tetapi enteuk uroe nyang keudua lé Allah Taala, enteuk neupeugét kira-kira jawaban neubalek lé Tuhan. Han neubi jaweueb bak lisan. Sehingga jawaban manusia pada uroe nyang keudua, "Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim," Teungku. Padahai jaroe kon alat meututoe, nyang alat meututoe lidah. Maka neupinah lé Tuhan meututoe kon lé bak lisan, tetapi jawaban ka rheueh bak anggota. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Apabila lagèe nyoe alam nyang keudua, bèk na teuka gaéb dalam hitungan teuh, ék mungken manusia singoh uroe akhirat manoe. Ék mungken manusia dalam alam kubur lagèe nyoe, Teungku. Bahkan nyang paleng dekat sebagai keyakinan, salah satu daripada rukun iman nyang wajib diyakini nyang bahwa subut na azab kubur nyang dipeugét pemeriksaan lé Mungkar wa Nakir dan malaikat. Jiôh ngon akai nyoe. Kenapa jiôh? Gohlom pernah na ureueng woe sidroe geujak cerita meunoe malaikat geujak dan lagèe nyoe persoalan. Gohlom pernah. Demikian pula gohlom taanggap nyang bahwa barang nyan ta-eu keudroe nyang bahwa itu juga gohlom pernah. Tetapi barang tersebut Quran dan Allah Taala telah menyatakan pasti na, karena itu rukun iman. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, bèk tagama nyang bahwa alam kubu itu alam tanoh nyan horé geujak malaikat. Bèk tagambar alam kubu nyan teumpat toh jeuet keu syeuruga. Bèk tapeugét hitungan alam kubur nyan jeuet keu nuraka. Pula bèk taanggap alam kubur nyan jeuet keu seumpit. Karena alam kubur itu adalah dalam agama geupeugah bisa jadi neupeuluwah lé Allah Taala kubu. Tentu meunyoe ka neupeuluwah kubu lé Allah Taala, bisakah alam nyang seumpit hanya ukuran 1,5 meter lebar sehingga luwah? Bisakah alam kubur yang dalam posisi zulmi niku, dia gelap ditutupi dengan alam tanoh, bisa jadi terang nangko? Teungku yang terhormat. Kemudian, bisakah supaya alam jiteumeung lé akai teuh dalam satu tempat ruangan yang gelap, dalam suatu ruangan yang tertutup, bisakah akan dapat disinari oleh bola nyang kana nangko? Bola nyang kana ék disinari nangko, bola di ateueh nama bola han peungeuh nangko. Han peungeuh. Tetapi harus na kaitan. Yang pertama, alat nyang jeuet keu sinar. Bèk tagantung kira-kira kon bola. Yang kedua, na ikatan antara bola dengan droe jih, dengan mesin. Dan nyang keulhèe beuna adalah alat hubungan, yaitu instalasi antara bola keu mesin. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kalau alam nyang pertama hu bola ngon meuikat bak mesin dan untuk jimè hu lé mesin keunoe lam bola harôh na instalasi, ini alam biasa. Tubaddalul ardu, uroe akhirat boleh jadi. Boleh jadi, peue boleh jadi, tanpa harus hu troh, Teungku. Tanpa harus hu troh, Teungku. Maka di alam kubu adalah peue atra nyang kira-kira jih na harus. Maka lam kitab geutuléh, amal khairi, amal keubajikan, buet peurintah, buet nyang talaksanakan sibagai barang nyang neuyue lé Tuhan, meurupakan alat instalasi untuk meunerangi dan untuk meuluwahkan kubur. Mungkin kira-kira peungeuh, padahai dalam kubu itu kon kira-kira jih lagée alam nyoe. Padahai alat nyang tukang peupeungeuh kon bola sinar, tubaddalul ardu ghairal ard. Meunyoe hinoe adalah peungeuh beunda hisi. Peungeuh alam hisi deungon makhluk hisi. Peungeuh alam nyang na ruangan lam meuseujid ngon keunan ini deuh taeu hisi. Peungeuh juga deungon bola itu beunda hisi. Teutapi peungeuh beunda maknawi kon ngon ceh beunda hisi. Boleh-boleh peungeuh deungon beunda maknawi nyan. Maka kareuna nyan trang até ureuëng kheun kon ngon kira-kira jih ngon sinar lampu nyang itamong. Demikian pula kira-kira itamong sinar nur dan iman lam dada manusia kon deungon bola nyang tapeutamong. Teutapi apa juga yang menjadi jeuet keu alat penerang dan alat untuk menyinarkan, yaitu karena adalah akhlak itu kira-kira kon beunda hisi, maka alat menerang juga kon beunda hisi. Apa juga alat menerangnya? Ibadat itu kira-kira jih hana deuh. Teutapi toh nyang penyebab jeuet ibadat itu deuh. Ibadat adalah itu merupakan taat kepada Allah, hana deuh. Nyang deuh adalah alat taat. Nyang deuh alat taat, Teungku. Kalau demikian, kalau ingin geutanyoe dalam posisi lapar, ingin kenyang, hana peue mita kira-kira jih tausahakan beutroh troe lam pruet, Teungku. Hana peue mita, hana, Teungku. Yang jelas adalah mencari kenyang bukan kenyang yang kita cari dan bukan kenyang yang tapajoh, Teungku. Nyang tacari alat nyang jeuet keu kenyang, Teungku. Dan nyan takonsumsi, Teungku. Mita bu, karena bu alat jeuet keu kenyang secara neupeugét lé Tuhan, dan kemudian adalah dengan karena barang tersebut jih jeuet peukenyang. Kalau kon makanan nyang tapajoh umpama jih, peucit tuboh-tubohan laén nyang tajieb, atau barang laén nyang tapeutamong dalam maidah, sungguh kenyang tidak ada. Kalau demikian, tarek pruet itu adalah tujuan. Sedangkan makan makanan itu jalan. Peungeuh tujuan kubu itu tujuan, tetapi ibadat kepada Allah itu jalan. Mungkin, that mungkin. Kenapa? Karena Allah Taala itu bisa mengatur dan bisa menjadikan kaifa yasha. Kemudian, apabila lagée nyoe ka na meurumpok, maka kenapa Allah Taala melakukan lagée nyoe? Supaya inilah nyang ka neupeugah lé Tuhan, tidak terbatas Allah bisa mempernampakkan harus dengan benda nyang teurimong lé akai, tetapi bisa saja barang yang di luar daripada akai teurimong. Apabila meunoe beuntuk, maka salah saboh di antaranya. Salah saboh daripada antara. Kon keunan tujuan, Teungku. Mungkin ureuëng nyang ka lam kubu, tapeudeungoe kira-kira na deuh geudeungoe, Teungku. Tadasarkan ateueh nyang ka na talkin manyét. Nyoe bék Teungku pike ka tapeugah bah talkin, Teungku, kon, Teungku. Supaya akai ngon teumeung. Mungkin teutapeuingat, "Ya Abdallah ibnu Amatillah." Deuh geudeungoe. Padahai bahasa Quran itu, "Innaka la tusmi'ul mauta wa la summad du'a." Droe teuh Muhammad sebagai rasul lôn ureuëng teungeut. Kira-kira ureuëng klo dan ureuëng nyang ka maté han ék tapeudeungoe, Teungku. Han ék tapeudeungoe, Teungku, lé gata. Peue cit ateueh urusan gata, innama alaikal balagh. Gata peutroh mantong peudeungoe urusan lôn, Teungku. Padit na le ureuëng nyang teupeugét kira-kira moto jitet-tet di likot, teutapi bak ureuëng jak ikeue hana deuh deungoe, Teungku. Padahai suara mobil ubit raya likot, suara peulaén ubit raya likot hana deuh taeu tanyoe, Teungku. Pakon keu jih hana deuh taeu? Persoalan deungoe ngon suara, persoalan lihat peue atra na dikeue lubang, nyoe kon urusan geutanyoe, Teungku. Peudeuh lubang nyang ka na urusan Tuhan, peudeungoe suara nyang ka na urusan Tuhan. Meunyoe meunan, yauma tubaddalu, watée neugantoe lé Tuhan uroe nyang keudua kon lagée uroe nyang peurtama. Watée geupeudeungoe lé Allah di ureuëng peudeungoe, Teungku, bak ureuëng nyang ka hana nyawöng deh. Ék troh, troh, Teungku. Pakon keu jih troh? Karena nyang na faedah peudeungoe kon ureuëng, Teungku. Kon ureuëng nyang na faedah peudeungoe, Teungku. Kon ureuëng udeb dan kon ureuëng meuteuga, Teungku. Nyang na faedah peudeungoe ureuëng mukmin. Katakan, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Karena nyang jideungoe lé iman, maka alat tapeudeungoe juga alat sesuai dengan peutunjuk iman. Peutunjuk iman, fadzakir, kapeudeungoe. Soe nyang teudeungoe? Nyang deuh deungoe adalah, yaitu ureuëng mukmin. Oh, lheueh meuninggai sidroe ureuëng ka hana lé nyawöng, mantong ureuëng mukmin? Mantong, Teungku. Maka jeuet geudeungoe, Teungku. Oleh karena nyang demikian, ngon peue geudeungoe lé ureuëng ka meuninggai, Teungku? Kon geudeungoe lé ureuëng meuninggai deungon karena gobnyan ka hana lé roh. Geudeungoe lé ureuëng meuninggai karena gobnyan nyoe mukminin. Sahkah ureuëng nyang ka meuninggai ureuëng mukmin? Takalon watée meuninggai na taseumanoe, seumanoe, seumayang, seumayang, peugafan, peugafan. Nyoe hak ureuëng Islam, nyoe ureuëng Islam. Nyoe ureuëng mukmin, nyoe. Kenapa teutuléh lam kubu ka ureuëng mukmin keuh? Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kalau demikian adalah juga yang menyangkut dengan soal Mungkar wa Nakir. Apabila sanggup dengan soal Mungkar wa Nakir neutanyong lé malaikat, bék tapike ho geujak. Bék tapike ubena kiban tuboh malaikat nangko nyang geujak. Di satu sisi neupeugah malaikat Mungkar wa Nakir, ubena rayeuk malaikat mawöt nangko. Rayeuk malaikat mawöt sangkiran teugeudong blah timu keudeh lagée peugét hisi, gadôh cahya mata uroe. Ubena raya, ubena raya. Meunyoe nan teugeujak kubu, ék laôt nangko, bék meunan hana teumiki nangko. Tetapi yakinilah pada Allah Taala boleh-boleh dua peue nangko. Bisa jadi kira-kira barang nyan geupeubeuet, bisa jadi barang saboh macam teuk geupeurayeuk nangko. Han mungken kira-kira nagara nanggroe Indonesia lot lam kantong ureuëng, han mungken lot nangko. Kantong ureuëng BO nanggroe Indonesia luwah that nangko. Tetapi gamba peta Indonesia na lam kantong ureuëng nangko. Na lam kantong ureuëng nangko. Pakon? Karena ka ipeubuet gamba peurayeuk kantong nangko. Demikian pula kira-kira jih kon peurayeuk kantong, peubuet kantong kira-kira jih jeuet, jeuet geupeubuet barang-barang sigoe, boleh-boleh saja nangko. Oleh karena nyang demikian, bék na yu'minu nyang bil ghaibi, hana mungkin, hana mungkin, hana mungkin, hana mungkin, boleh-boleh kalau pada manusia. Tapi kalau pada Allah Taala, hana istilah hana mungkin. Pakon? Karena semuanya itu adalah barang sah-sah mantong bak Tuhan. Teungku yang terhormat, apakah yang dipertanyakan oleh malaikat? Tentu yang dipertanyakan oleh malaikat itu dua. Satu sisi yang dipertanyakan barang yang ta'allaqu bil iman, dan yang satu dipertanyakan barang yang ta'allaqu kira-kira jih bil Islam. Nyang saboh geupeutanyong lé malaikat nyang menyangkut dengan keimanan, nyang saboh teuk nyang geutanyong nyang menyangkut dengan keislaman nangko. Apabila nyoe nyang geutanyong, maka lé geutanyoe peue atra tapeugét persiapan? Jawab jih adalah musti. Persiapan peue atra tapeugét? Yoh gohlom tapeugét persiapan alat jaweueb, peuriksa ilée peue atra tanyong. Yoh gohlom tameugadôh peue atra tapeugét persiapan, tapeuriksa peue-peue atra nyang na geutanyong nangko. Peue-peue nyang na geutanyong, nyan nyang tapeugét keu persiapan jeunaweueb. Peue atra nyang geutanyong, nyan pula nyang tabiasakan, ya kan, untuk mita jeunaweueb. Jeunaweueb kon lé ngon hisi, jeunaweueb adalah dengan maknawi. Kiban maknawi? "Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Nyang meututoe anggota kon lé lidah, maka sama dengan nyang jaweueb juga itu anggota kon lé lidah nangko. Kalau demikian, peue atra nyang tapeugét persiapan? Lam kitab meutuléh nangko. Lam kitab ureuëng saleh nangko. Lam kitab ureuëng sufi atau lam kitab tasawuf geutuléh, "Khairu ma tatlubuh ma huwa talibuhu minka." "Khairu ma tatlubuhu ma huwa talibuhu minka," nangko. Nyang paleng gét tameurunoe ilée peue atra nangko. Peue atra nyang paleng tautamakan meurunoe, kon dalam artian hana meurunoe peue laén nangko. Nyang paleng dikeue tautamakan meurunoe peue atra, barang nyang saboh saát geutanyong barang nyan lé Tuhan bak geutanyoe nangko. Barang nyang neutanyong lé Allah Taala bak geutanyoe neutanyong iman, ka ék tapeugét persiapan dengan keyakinan? Barang nyang neutanyong lé Allah Taala dengan Islam, ka ék tapeugét jawaban lé anggota? Sama dengan lé kalab ka ék jijaweueb, lé jawareh ka ék jijaweueb. Pakon? Karena iman itu tasdiqu bil qalbi, patéh dengan kira-kira até. Sedangkan Islam itu adalah amal bil jawareh. Kalau demikian, barang nyang memang jiyakin lé até geutanyoe, Teungku, nyang menyangkut dengan keyakinan, ka seb jijaweueb. Maknanya pakri, nyang menyangkut dengan Allah Subhanahu wa Taala tameuiman, ka seb jijaweueb, asée jijaweueb. Maka sama dengan kalau sudah siap nyoe, baru talangkah kepada mencari barang laén. Nyang menyangkut dengan keislaman, nyang menyangkut dengan salat, menyangkut dengan zakeuet, menyangkut dengan laén, ka sanggob jaweueb, jaweueb jih kon dengan tafai rukun iman nam. Rukun Islam limong, puasa, zakeuet, haji, meucab dua kalimah syahadah. Itu bukan alat jawaban, itu alat nyang mana dia Islam tu. Sama dengan jawaban adalah rukun iman nam, patéh Allah, patéh Rasul, patéh, itu jawaban nyang kira-kira nam. Tetapi nyang kira-kira tapeugah persiapan, tanyong toh lôn. Maka dalam kubu tanyong, di antara nyang tanyong, "Man rabbuka?" Lalu nyang geutanyong, "Man nabiyyuka?" Nyang geutanyong toh kira-kira jih usul gata, tauhid. Dan toh syariat gata nangko. Sama dengan di geutanyoe, menjawab barang tersebut bukan bil lisani, tetapi menjawab barang tersebut adalah bil amali. Kalau demikian, ilmu nyang dengan keyakinan, ilmu nyang kana lam dada, sehingga dengan na tamiliki ilmi, lalu teuka keyakinan ka troh bak tingkat kaya, nyoe nyan Allah Taala, maka nyoe meunan Allah Taala, kon dalam artian Tuhan meupotongan, nyoe lagée nyan Tuhan nyang ka meuiman, nyoe jawaban jih adalah sesuai dengan keyakinan dan sesuai dengan keimanan. Kalau keimanan memang tidak sesuai dengan kejadian, maka tidak dianggap itu iman. Yakin, yakin, tapi kon lagée droe buet, hana lom geukira sudah sampai kepada titik lepas. Sehingga meunoe nyoe makna, meunan makna, kon yakin asai ka yakin ka jeuet ngui, tetapi nyang pertama beuyakin, dan nyang keudua yakin nyan barô jeuet ngui, yakin lagée droe buet nyoe meunan lagée keujadian, óh takalon beunda itam lé geutanyoe yakin itam. Watée ta-eu beunda putéh, watée tayakin nyoe putéh. Adapun tayakin itam watée taplôh putéh, tayakin putéh watée taplôh kuneng, maka keuyakinan nyoe mardud. Ureuëng nyang kon muslim geuyakin Allah itu ada, tetapi keyakinan mereka itu tidak sesuai dengan apa yang diyakini. Yang diyakin Allah na, tetapi adalah yang diyakini Allah punya aneuk. Yang diyakin Allah na, yang diyakin Allah punya tempat. Apabila tayakin Allah na teumpat, meunyoe na teumpat kon Tuhan. Meuyakin na aneuk, meunyoe na aneuk kon Tuhan, sama dengan yakin kon lagée asli. Lam kitab Masaila geutuléh, nyoe golom geuboh nan makrifah. Karena makrifah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Itu makrifah. Tayakin Allah Taala ada. Kenapa kita yakini Allah ada? Yang jelas, kenapa yakin ada? Karena ada. Bagaimana kita yakin ada? Bagaimana ada? Inilah muwafiqun lil haqqi. Kalau demikian kembali, walaupun ulang kembali peue nyang ka tapelajari-pelajari le-le treb nyang ka likot, pakon Allah tayakin na? Karena na. Kon tayakin Allah na, nyak na. Sama dengan kon awai yakin nyak na, karena na maka yakin. Meunyoe keupeue yakin Tuhan na, nyak na nangko. Nyoe sungguh, sebelum ada keyakinan, sebelum itu belum ada Allah. Orang yang belum meyakini pada waktu itu Allah belum ada. Tugaih geutanyoe sebagai hamba kon tamita nyak na, tetapi kiban tayakin peue nyang ka na. Karena keyakinan bak ureuëng, ureuëng dudoe troh. Allah Taala itu sifat qidam. Neukheun lé Allah Taala, "Lôn adalah zat nyang sifeuet qidam. Di likot na, hana iduek hana. Lôn titip bak gata sibagai hamba Lôn, ka yakin hai hamba Lôn, Lôn na. Pakon Lôn titip bak gata lôn yakin Lôn na? Karena Lôn memang bersifeuet deungon na. Kiban tayakin Lôn na, beukaturi kiban na nyang na bak Lôn." Meunyoe meunan, nyang meyakini na Tuhan ini adalah tingkat agak mudah. Na Tuhan, na, mudah. Nyang agak payah kiban, tayakin na karena na, mudah. Tayakin na kiban na, ka payah. Meunyoe yakin na karena na, pakon yakin na Tuhan? Peugah di teungku, peugah di gurée na. Neuyakin na Tuhan kiban na, Teungku? Nyan ka han troh teuh. Meunyoe hana troh, itu sungguh tidak bisa. Kenapa, Teungku? Lam kitab Masaila geutuléh, mengisbatkan zat Allah, mengisbatkan sifat Allah, mengisbatkan af'alullah, Teungku. Makna mengisbatkan itu apa yang kita isbatkan? Kon mengisbatkan zat Allah supaya nyak subut. Kon mengisbatkan sifat Allah supaya nyak na. Dan kon mengisbatkan buet Tuhan nyak na buet Tuhan. Kon, Teungku. Peue cit mengisbatkan zat Allah bukan mengisbatkan supaya nyak subut, tetapi adalah mengisbatkan karena ka subut. Sama dengan antara troh tanyoe taakui na Tuhan, ngon Tuhan neumeusifeuet deungon sifeuet na, gohlom na geutanyoe Allah ka neumeusifeuet deungon sifeuet na. Gohlom na alam, Allah ka neumeusifeuet deungon sifeuet sidroe. Gohlom na Allah, Allah ngon alam, gohlom na alam, Allah ka neumeusifeuet deungon sifeuet teuga. Berhubung karena Allah punya sifat ada, Allah Taala punya sifat ilmu, Allah Taala punya sifat sama' basar, Allah Taala punya sifat kalam, Allah Taala punya sifat hayah, dan seterusnya, maka teukalah geutanyoe manusia geuyue akui peue atra nyang ka na bak Tuhan. Tuhan carông, teuka geutanyoe taakui carông. Meunyoe nan taisbat carông, pakon taakui Tuhan carông? Karena carông. Pakon taakui Tuhan na? Karena na. Bék keupeue taakui Tuhan na, nyak na, hana lom timang. Keupeue taakui Tuhan carông, nyak carông nyang bék bangai, juga gohlom item ateueh garéh. Oleh karena demikian, hal tersebutlah yang kira-kira jih payah tameurunoe phon ilée, karena khairu ma tatlubuhu, yang paling gét tameugadôh phon pakri, ma huwa talibuhu, karena nyan nyang geutanyong bak tanyoe. Adapun meugadôh tingkat nyang keudua laén lagi, na geutanyong hana. Meunyoe hana tanyong di Tuhan, adak hana nyan tapeugét dikeue meugadôh jeuet, Teungku. Oh, sampai hana jeuet tapakri, sama dengan geukheun teuk meuteumé hana manfaat, hana jeuet, hana jeuet keu mudarat, Teungku. Na hana saboh faedah, hana pih hana saboh rugoe, Teungku. Geukheun teuk teupeue sesuatu nyang lagée nyoe, ilmuhu la yanfa. Oh tateupeue hana laba. Demikian pula antée kira-kira hana jeuet, hana rugoe, Teungku. Antée tapeubuet buet nyan, Teungku, meugadôh siuroe meugadôh. Kuota meugadôh siuroe, uroe peugét game, peugét game, peugét game, peugét game, meunang. Oh ka jeuet that meunang, kuota na laba, na meutamah péng? Hana. Na jiundi saboh saah soe nyang tajam-tajam peugét game, nyan pih hana, Teungku. Meunan cit tameurunoe, kuota nyang na lam bak geutah, lam bak rambong, kuota na, Teungku, jeuet keu bhai moto. Lam bak kuota na jeuet keu keureutah, lam bak nyang ipeugét Banda Aceh dan Seulawah, Teungku. Lam bak kayèe nyan jeuet keu keureutah, Teungku. Na jeuet meutateupeue, jeuet tateupeue, hana geutham. Nyoe nyan phon kon, Teungku. Até geutanyong, "Man rabbuka?" Hana geutanyong bak kayèe nyoe peue atra dalam, Teungku. Sama dengan jih, bak kayèe nyoe peue atra dalam, hana geutanyong. Meunyoe hana geutanyong, pakon nyan fokus meucari. Deungon catat, meurunoe Allah Taala hana jeuet. Tapi teuh Allah ka jeuet, peue atra lam bak kayèe, ék jaweueb, dua goe jeuet, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, bék teupaham ureuëng Islam bék jeuet sapeue peue atra di miyueb tanoh, peue atra di ateueh langét, kon nyan geutham, Teungku. Pakri cit bék nyai keue, Teungku. Abéh watée dan abéh kira-kira usia bak meurunoe nyan-nyan saja. Uban tapuwoe barang nyang geutanyong lé Tuhan, hana teupeue, Teungku. Satu. Nyang keudua, dan tanyong, "Wa ma nabiyuka?" Toh rasul droe keu toh nabi, Teungku? Lôn deungoe gah adalah Muhammad, Teungku. Meunyoe deungoe gah Nabi Muhammad, nabi lôn, bisa jadi geutanyoe ragu peue namé Nabi Muhammad, bisa jadi yakin. Pakon bisa lagi ragu, Teungku? Nyan nyang neupeugah Nabi, nyan gohlom tée nyoe, Teungku. Gohlom tée nyoe atra Allah Taala. Pakon? Tatakot di gobnyan kira-kira neupeugét karangan. Pernah nyang ka ikheun lé ureuëng-ureuëng nyang Yahudi awai, Quran itu bukanlah wahyu Allah, tapi Quran itu adalah ciptaan. Quran itu adalah ciri bahasa Muhammad nyang carông that. Dipeugét semacam istilah sehingga lahé lah. Bahkan ka tadeungoe, Quran nyan kon kalam Allah. Inilah muara pertama, ujong, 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 ujong jih. Kenapa iteubiet tutoe nyan? Karena hana taturi nyang toh rasul lôn. Andai kata ka lheueh tameurunoe rasul lôn, maka sama dengan Ragu nyang lagée nyan rupa, han troh lé Teungku. Lalu, apa yang kita cari? Meurunoe lé nyan toh rasul. Kon Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Lut, Sulaiman, Ibrahim. Kon nyan nyang taphai. Nyang taphai kira-kira padit droe nabi, padit droe rasul. Nyang tameurunoe nyang toh nabi, nyang toh rasul. Baru tameurunoe padit droe Teungku. Yang dikatakan rasulun adalah insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Itu rasul itu. Insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Siapa rasul itu? Nabi Adam, nyan cit makna. Nabi Ibrahim, geuhnyan cit makna. Nabi Nuh, geuhnyan cit makna. Nabi Musa, nyan cit arti. Nabi Isa, nyan cit arti. Nabi Muhammad, nyan cit arti. Peue arti? Insanun. Dia diangkat satu orang manusia. Kalau demikian, nyang neupeugét keu rasul di Tuhan kon jeuneh makhluk laén, makhluk insan nyang neuangkat. Maka kareuna nyan patôt, "Laqad karramna bani Adam." Pakon manusia dianggap mulia? Karena manusia dianggap adalah makhluk yang termulia, maka diangkat keu rasul daripada jeuneh insan, karena dia itu makhluk yang terindah. Kalau barang nyang neujok lé Tuhan barang indah, lalu neutempatkan juga lam teumpat nyang indah. Apabila teumpat nyan teumpat nyang indah ka neupeugét lé Allah Taala Teungku, di mana keindahan Teungku? Keindahan adalah ureuëng nyang neupeugét lé Allah Taala keu rasul, hana pernah ipiôh meusiat pih tuboh rasul nyoe lam teumpat tuboh ureuëng salah. Kalau istilah kitab, min sulbin ila sulbin, hana ipiôh dalam sulbi ureuëng nyang hana gét. Iminah dari ureuëng gét keu ureuëng gét, iminah keu ureuëng gét keu ureuëng gét, iminah keu ureuëng gét keu ureuëng gét. Meunyoe gobnyan hana gét, ada deuh neupinah nyan lé Tuhan. Watée lheueh Nabi Ibrahim keunoe lahé u luwa, lam tuboh nyang takheun-kheun ayah Nabi Ibrahim, hana lé Nabi Ibrahim Teungku, ka u luwa. Maka jatoh maksiat, jatoh salah bak ayah Nabi Ibrahim, hana jeuet takheun ayah Nabi Ibrahim pih salah, ayah-ayah geuh salah. Nyoe nyan kira-kira jih bak watée ayah Nabi Ibrahim dalam posisi keusalahan, Ibrahim ka u luwa keunoe Teungku. Terkecuali teungoh nyan na salah. Hana salah, pakon? Karena mereka zaman fatrah, zaman bebas. Oleh karena demikian, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe tamaklumi lé geutanyoe, maka peue makna rasul? Insanun, dia manusia. Sudah. Nyan nyoe jeuet, jéh jeuet, jéh jeuet, asai nyang bék kon manusia. Tamah kait keudua, uhiya ilaihi. Uhiya ilaihi, semua gerak-gerik Nabi itu adalah wa umira bitablighi. Dia sebagai pesuruh untuk menyampaikan aturan. Aturan nyang geuyue sampaikan adalah uhiya. Atoran nyang geuyue peutroh uhiya, kon uhiya hana yue peutroh, kon uhiya atoran hana umira, kon umira tanpa uhiya. Meunyoe na rasul manusia, alheuh nyan neuyue peutroh lé Allah Taala keupada hamba laén. Peue atra neuyue peutroh, peue-peue nyang galak ka peutroh laju, ilôn hana lôn jok, hana lôn beukali gata, hanjeuet keu rasul. Atawa seumacam teuk rasul kira-kira jih lé ureuëng neujok lé Allah Taala nyoe, nyoe, nyoe. Pih hana geuyue peutroh keu ureuëng, nyan juga keu rasul, jeuet keu nabi Teungku. Oleh karena nyan, meunyoe ka tateumeung lagée nyoe labet jih, semua tutur kata nyang lahé bak lisan rasul, uhiya. Semua sikap nyang lahé bak sikap rasul, uhiya. Semua perbuatan nyang lahé bak keureuja rasul, uhiya. Semua kira-kira nyang menyangkut dengan penetapan, uhiya. Hanjeuet takheun meunyoe meunan Teungku, Muhammad itu kureueng hana gét, kureueng laén kira-kira hanjeuet meurumoh leubeh empat peuet, Muhammad leubeh peuet boh rumoh, uhiya Teungku. Oleh karena nyan Allah yue gata Muhammad nyoe, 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 nyoe keuluwarga teujeuet. Keumudian di geutanyoe soe yue, ipeutreun na lé Allah Taala neupeutreun bak Nabi Muhammad agama, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Na nyang jeuet, di rasul di ateueh nyang jeuet. Meunyoe meunan bék leumah lagée nyang ka leumah bak ureuëng musyrikin Makkah, Muhammad itu bukan rasul, tapi dia fuhul akbar, ikheun lé ureuëng jahé. Artinya landok chik, meunyoe keu jih hanjeuet leubeh, bak geutanyoe hanjeuet leubeh bak peuet Teungku. Inilah paham nyang dipahami. Pakon keu nyang manoe, hana ituri soe rasul Teungku. Ha, itu kata tak pada biar. Ha, cuba geutanyoe simpul bak rasul. Di jih manusia uhiya. Kalau demikian, watée lahé peugah droe rasul, "Nyoe lôn rasul, kareuna nan ngon nan Muhammad. Nyoe lôn rasul, ka lahé lam surat teuk, kareuna lôn pulen-pulen lam wahyu troh keu lôn aku. Nyoe lôn rasul." Ateueh nama manusia jeuet-jeuet mantong peugah droe keu rasul. Tapi apakah nyang peugah droe rasul nyan oh ya? Kon wahyu, ka sigoe kon. Nyang keudua adalah Muhammad itu khatimil anbiya'i wal mursalin. Lheueh nyoe neupeugah lé Tuhan lé. Meunyoe meunan nyang peugah droe rasul lhée goe sulet nangko. Nyang phon nabi neupeugah hana lé lheueh Muhammad nyang keu-26, gobnyan mantong peugah lôn rasul. Nyang keudua atoran nyang geupeugah lé gobnyan kon atoran wahyu, meunyoe rasul hana lé, wahyu hana lé. Berhubung karenanya, pakon keu jeuet teupeungaruh peugah nyan rasul padahai barang nyang luar biasa roh peugah-peugah, karena hana teuturi nyang toh rasul nangko. Maka deungon karena demikian, ureuëng nyang peugah droe rasul lheueh Rasul Muhammad. Dan geutanyoe nyang taakui na rasul sidroe teuk lheueh Rasul Muhammad, ban dua-dua paham tersebut, ureuëng peugah droe rasul dan ureuëng meuiman nyoe rasul, ban dua-dua salah ngon akidah. Salah ngon tauhid. Ubena salah nangko, keu ureuëng mukmin nangko. Kalau demikian, nyang peugah lôn rasul, nyan di luwa Islam. Nyang patéh nyan nyoe rasul lheueh Muhammad di luwa Islam. Kalau memang biasa di ateueh kana ujeuen, mungkin keunoe kota ujeuen cit. Meunyoe pat laén kana, hana aneh teuk u Aceh pih akan lahé peugah droe rasul. Nyoe neutanyong lé Allah Taala singoh, "Entée tanyoe ka ék jaweueb?" Ha ék jaweueb meurunoe nyang ilée, barô meurunoe nyang laén nangko. Inilah kira-kira nyang neupeugah bunoe, "Khairu ma tatlubuhu ma huwa talibuhu mink." Nyang paleng gét tameurunoe ilée pakri, barang nyang geutanyong Tuhan singoh. Nyoe ka jeuet, meurunoe atra laén keu leumeh dua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.